ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бу Рамазан ай Аллагьу Таала бизге берген Аллагьу Тааланы танымакъ учун, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун. Бир башлап, оьзюнгню сен танымасанг, сен ким экенингни, къайдан гелгенсен, не затдан яратылгъансан, къайда барасан, сен оьзюнгню танымайгъан адам Аллагьны бир заманда танымажакъсан. Сен нечик зайып затсан. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Аллагьны бирлигине, Аллагьны къудратына, сен дюньяда боп-бош къалмайгъанлыгъына, женнет яда жагьаннам болагъанлыгъына, дюньялар булар бары да боп-бошуна яратылмагъанлыгъына, сизин нафсыгъызда бар деп айта, ойлашма кёп зат гёрмеймисиз деп Аллагьу Таала бизин чакъыра. Ким оьзюню нафсын таныса, нечик зайып затдыр. Азына бир ери авруса, къаркъарасында бир саны ишлемейген болуп къалса, гёзю, къулагъы яда юреги токътаса, ону бармы ишлетип болагъан адам? Гьар ягъын ойлашгъан заманда шо Аллагьу Тааланы шо таныр деп айта, оьзюню шо таныса. Амма оьзю, мен оьз башыма болуп къалгъанман, мен биревню алдында да борчум ёкъ деп ойлашса, шо вакъти адамны ёлу терсине гетер. Бир керен бир къарт къатынгиши гёре, адамлар бир алим адамгъа гьюрмат эте, абур эте, сыйлай. Сорай: «Кимдир о? Негер огъар мунча абур?» — деп сорагъан заманда, ону учениклери, муталимлери айта: «Бу бизин учителибиз, бек билеген учитель, Аллагьны барлыгъына, Аллагьны бирлигине 99 далил, доказательствосу бар», — деп айта. О къатынгиши айтгъан: «Алайса, ону 99 шеклиги бардыр», — деген. Гьали биревге инанмаймысан, сорайсан, сорайсан, сорайсан. Я биревге инанамысан, шо сагъа бир сёзю шо темир гесек йимик бола. Бу къатынгиши айтгъан: «Аллагьны бирлигине мени бир далилим бар», — деген. Тюени аякъ басып гетген туякълары шу ерден тюе гетгенни англата деген. Тюени гёрмесенг де, туякъларындан билесен, я шу боп-бошуна болуп болмай. Малны къыйы, тюеники, атныки къарап билесен, шунда ат болгъан яда мал болгъан деп. А урушдуруп билесен, гёрмегенсен. Муну гьакъыл берген Аллагьу Таала, сени гёзлерингден де бек, гьар затгъа яда да, яда нет деп салагъан кюйде. Гёзлеринг алданып къалып да бола. Гьакъыл булан урушдурсанг, кимге сорасанг да, дагъы кюйде жавап ёкъ затлар бар. Шо къатынгиши: «والسماء ذات البروج», — деген, кёклеге къара деген, бу чыракълар, юлдузлар, айлар, гюн. Бу бары да Аллагьны барлыгъына, бирлигине тюзетмейми деп, шо мени таман шо Аллагьны бирлигине деген. Юрегиме токъташмагъа. О заман о алим гиши айтгъан: «Аллагьым, бизге шу къарт къатынны юрегинде бар иманны бер», — деген. Аллагьны гьакъындан дагъы зат излемей, дагъы зат ойлашмай, Аллагь айтдымы, битди шо. Шолай Аллагьгъа бар затда аркъа таяйгъан, Аллагьны бар затына, юрегине токъташып, бар затда мудрость, яхшылыкъ бар, пайда бар, мен билмесем де деп, шолай токъташмакъ инсан. Аллагьу Тааланы атларында бар: Ад-Дарр, Ан-Нафиу, зарал гелтиреген сюйсе, сюйсе пайда гелтиреген. Ай, Аллагьу Таала сагъа заралны да буюрагъан, пайданы да буюрагъан. Тек Аллагь зарал этеген деп айтып, гьали бир яман адамны гьакъында айтагъанда ярамай Аллагьгъа айтмагъа: «Палан адам шу яман зат этип тура», – деп. Аллагьныки олай тюгюл. Аллагь шо бир затны эте буса, сагъа пайдагъа эте. Сагъа пайдагъа эте. Уьч тили яшына чыбыкъ ура буса, охусун деп урагъанда йимик. Машинни этген адам, машинни къургъан адам, газ салгъанда йимик, басагъан педаль, мотору, дёгерчикге салгъанда йимик. Онда тормоз да салгъан, ручник де салгъан. Неге, о биле, ону яратгъан адам, о биле, о машин тормозгъа басмаса, ярдан тюшюп гетме бола. Я, бу магъа тормозлар неге тарыкъ? Мен чи гьайдамакъ учун алгъанман деп, гьали тормозун да, ручнигин де ташлап йиберсе, не бола о адамлар? Аллагьу Тааланы шолай бизге салагъан балагьлары. Биз Аллагьу Таалагъа къайтсын учун, биз саламат, сав шу дюньядан ахыратгъа бармакъ учун. Гертиден де талайсыз адам бу дюньяда авария болуп оьлюп къалгъан адам тюгюл. Гертиден де талайсыз адам ахыратгъа барагъан ягъында, ахырат ёлунда авария болуп жагьаннамгъа барса. Амма бу ёлда, дюньяда сан-санынг авруп, гесек-гесек болсанг да, ахыры женнетге барамысан, секундлукъ зат чы. Оьлдюнг, битди, къаркъаранг чыкъды, дагъы огъар тарыкъ тюгюл сени къаркъаранг. Аллагьу Таала сагъа балагьланы гелтире, сагъа пайда учун деп бир хабар гелтирейим. Шогъар гёре яшавунгда гьар заман бил, Аллагьдан гелген зат, бир хатанг болгъандыр, Аллагь сени тюзлеме сюе. Мугьаммад Ратиб ан-Набулси деп Сирияда хоншумда бир уллу алим бар эди, межитде насигьат этеген. Шону насигьатларын эсгере эди. Магъа бир уллу дохтур ёлукъду дей, алим гиши, дохтур, медицинадан. Оьзю студент вакътисинде болгъан ишни хабарлай. Бир керен бир общий транспорт, маршрутка йимик, беш адам минеген, баягъы машинлер аз болагъан ерде, такси йимик тюгюл шагьарда, таможняда йимик бир ерде бир машин гетсе, бириси машингъа бир токътама тарыкъ, 2 сагьат сама барып гелгинчеге. Бу жагьил яш олтургъанман машинде дей, алдагъы скамейкасында, шофёрну къырыйында. О заман бир гиши гелип, ёлдашы да булан, бир торба йимик тутуп, машинаны тартып, къыргъа багъып ташлап йиберди мени дей. Юрегим къыйналмас эди, арив айтгъан буса, къоюп да къояр эдим дей. Амма шо вакъти къолумда бир савут болгъан буса, тапанчам, бир затым болгъан буса, уруп оьлтюрежек эдим шо адамны деди. Шончакъы да эсгик болуп, юрегим къыйналып къалдым деп айта шо ерде. О адам да, ёлдашы да, шо алда олтурма сююп, артда да олтурма юреги гётермей, о адам муну алдын алып ата, алдындан тайдыра. Артда олтурма ер де бар. Гьасили, беш адам болуп гетди дей олар. 2 сагьатдан бирдагъы бир машин болуп, огъар минип мен де гетдим дей. Ёлда барагъанда къарасам, бек гючлю авария бар дей. Тюшюп къарайман барып дей. Шо мен оьзюмден тюшген машин деп айта. Шонда оьлген беш де адам деп айта. Бири де сав къалмагъан. Гёресиз, яман адам къырыйына болмакъда къутсузлугъу да геле. Аллагьу Таала шо адамгъа тез заманында етишдирди, шо юрегинде уллулугъу бар саялы. Шонча къыйналып турагъан юрегим дей. Жагьил яш айта, пашман болуп шо гюн магъа этип къойгъан зат, мен чыдап къойгъан зат деп. Бирден юрегим шат болуп, сююнюп башладым дей. Шо саялы биз бир затны да билмейбиз. Бизге не зат яхшы, не зат яман, Аллагьу Таала яхшы биле. Аллагьдан гелген бары да затгъа Бардыр шунда бир яхшылыкъ деп юрегинг токъташма тарыкъ, муъмин адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «عجبا لأمر المؤمن», – дей, муъмин адамны иши тамаша, дей. Оьзюгер бир ниъмат, бир оьзю сюеген зат болгъанда шюкюр этсе, Аллагьу Таала артдырып бере. Оьзюгер бир сюймейген зат болуп къалса, сабурлукъ этсе, огъар да зувап бере, бошуна къоймай. Шу машина страховкасы бар адам нечик бола? О чу бир гесек пайын бере авария болгъанда. Аллагьу Таала, сен огъар чыдасанг, юрегингде Аллагьдан гелген затгъа мен «رضيت بالله ربا», мен Есим Аллагьдан гелген затгъа разимен, ислам динни ёлуна да сабурлукъ эт, Аллагьгъа шюкюр эт деген затгъа, шогъар да разимен, бары да буйрукъларына. «وبمحمد», шу пайхаммарны умматындан болуп, пайхаммаргъа да разимен деп ким айтса, шайтан сынып къала. О страховка йимик бир гесегин тёлемей, Аллагьу Таала, «إنما يوفى الصابرون», сен сабурлукъ этсенг, Аллагьу Таала ону зувабы сени унутдурагъан кюйде, эсинге гелмейген кюйде уллу затлар бере сагъа Аллагьу Таала. Шолай, къардашларым, Аллагьу Тааланы танымакъ учун Аллагьу Таала Къуранда кёп керенлер айта. Инсан не затдан яратылгъанын, гьали бир тамчыдан яратылгъан инсан деп айтсанг, я шону эсгермей къойсагъыз ярамаймы? Эргишини сувундан, шу тамчыдан яратылгъан, шону айтмасагъыз ярамаймы деп бир-бир адамлар тамаша бола. Инсан ону билмесе адам, ондан геле бары да оьктемлик, ондан геле уллулукъ. Аллагьу Таала оьзю Къуранда нече керен айта: «قتل الإنسان ما أكفره». Огь, инсан оьз-оьзюн оьлтюре деп айта. Нече де неблагодарный, нече де оьзюгер берген затны билмейген, къадирин билмейген инсан бар. «من أي شيء خلقه». Оьзю не затдан яратылгъан, ойлашып къарасын дей. «من نطفة خلقه فقدره». Бир тамчыдан яратгъан чы оьзюн Аллагьу Таала ёкъ ерден. Шо тамчыны ойлашып къара. Не зат эди? Сонг не затгъа айланды? «ثم السبيل يسره». Сонг Аллагьу Таала о тамчыны ананы къурсагъындан ёлгъа салды, бир ёлгъа. Ананы къурсагъындан чыгъагъан заманда яш нечик чыкъма тарыкъны, не зат ашап яшама тарыкъ, не этме тарыкъ, ону ким биледи? Аллагьу Таала огъар барын да ону къурсагъында. Сен тувгъунча Аллагь сени гьайынгны этген. Сен тувгъунчагъа, дюньяда тувмагъан эдинг. Аллагьу Таала сени яратгъан сонг, Аллагьу Таала сени боп-бошуна къоямы? «ثم أماته فأقبره». Сонг оьлтюре, къабургъа да гийирежек. Шо башында да бир зат да тюгюл йимик, ахырда да бир зат да тюгюл йимик болажакъ, амма азапда болажакъ яда женнет болажакъ. «ثم إذا شاء أنشره». Сонг оьзю сюйгенде къайтарып сизин тиргизежек деп айта. Сонг Аллагьу Таала дагъы да шулай Къуран аятларда айта туруп, нечик зат эди, къан гесекге айланды, эт гесекге айланды, сонг сюеклер болду деп, эсгик сув деп айта. Нечик эсгик затдан сен яратылгъансан. Гьали адам къакъырыкъ гёрсе, шондан жиргене, шондан къача. Бир башгъалыгъы да ёкъ, къарасанг. Аллагьу Таала шо затдан сени яратып, мен бу арив сурат берип, бунча ниъматланы сагъа яратгъанман деп айта. Шону бизге Аллагьу Таала эшитдирмек учун тюгюл, шону фикрусун ойлашдырмакъ учун. Гьали бир ерде бир арив узор гёрсенг, огъар илинип къалма, я, ону ким этген, ону арив этип, ону да ойлашма тарыкъ чы. Гьали шо тамчы сув, шону гьакъындан бираз сёйлейик, къардашларым. Адам ойлашмаса ярамай. Эгер шо тамчы сувну къырда бираз заман къоюп къойгъан буса, ананы рагьмусуна салмай, аз замандан шо бузулажакъ эди. Бек шо жиргенеген кюйде болажакъ эди. Нечик Аллагьу Таала ону атаны аркъасындан ананы къурсагъына салып, сонг ананы да, о яшны да арасына сююв салып, ону ким салды сагъа о сюювню? Сонг Аллагьу Таала нечик ондан чыкъгъан сонг бири-бири булан адамлар жыйылып, Неге бирев де барып ярларда яшама сюймей? Бар халкъ шагьарда, адамлар кёп ерге гелме сюе. Адамлар яшайгъан юртларда яшама сюе. Ону да ким этген? Сонг, къардашлар, къарагъыз, къатынгишини бойдан бузула айда бир. О къан гетип тура эди гьар ай о къатынгишиден. Айлы болгъанда къан токътады. Неге о къан ичинде толуп тыгъылып къалмай о адамны? Аллагьу Таала о къанны о яшгъа аш этди. Эт тюгюл, сют тюгюл, экмек тюгюл, о къандан Аллагьу Таала огъар ашама сув да этди, аш да этди огъар. Ону неге ойлашмайбыз? О къан, къызыл къан затдан ону бир арив акъ нурлу этип, арив гён этип, арив чарх этди. Оьсгюнче, уллу болгъунча, къоллары ёкъ эди, къоллар берди. Аякълары ёкъ эди, аякълар берди. Гёзю гёрмейген адамгъа гёз салып боламы? Сонг тамурлар бири-бирине байлагъан, бир багъана йимик сюек гесек этип къоймады. Гьар еринден бувунлар этди. Адам бир ери къычытса, шо ерин хашымакъ учун, биревге айтма, англатмакъ учун ярым сагьат къала. Аллагьу Таала оьзгъар бувунлар берди. Гьар ерине зат этген заманда къолу-буту барагъан кюйде, айланып болагъан кюйде. Сен юхлайгъан заманда да сагъа тарыкъ затны эсинг ёкъ, гьакъылынг ёкъ. Къаркъарангъа жан минсе, оьз башына сени лап тарыкъ затларынгны Аллагьу Таала къоя ишлемеге. Ону ким этди? Баш бармагъынгны тайдырып къара. Тюйме салып болмайсан. Эки бармакъ булан тюйме салма къара гьали. Аллагьу Таала агькамул гьакимин, инг де гьар затны арив, мекенли яратгъан. Лакъад халакънал инсана фи агьсани такъвим. Инсанны мен лап да арив къайдада яратдым. Ин гьум кал анъами, дей Аллагьу Таала. Инсанлар гьайванлар йимик деп айта. Аллагь гьакъылны къоймаса, Аллагь берген гьакъылны къолламаса, бал гьум адал, дей, гьайванлардан да бузукъ. Неге Аллагь гьайванлагъа гьакъыл бермеген? Сагъа Аллагь гьакъыл берген. Терен ойлашсын деп. Шо саялы гьайванлардан да бузукъ боласан, Аллагь берген гьакъылны къолламасанг. Аллагьу Таала инсанны гьайванлардан осал этген бир-бир жанлардан. Амма Аллагь гьакъыл берип, инсан гьайванлардан да гючлю болгъан, оружие создавать этип, гьар зат оьзюгер. Аллагь инсангъа къанатлар бермеген, учагъан чымчыкълагъа къарап, оланы гюллеймисен, Аллагь гьакъыл берди инсангъа, чымчыкълар бармайгъан ерге барагъан кюйде. Шо кюйде, къардашларым, уьстюн алсанг да адамны, ичин алсанг да, юреги, бавру, ашкъазаны, ичеклери, нервалары, гьар ердеги. Буланы барын да ойлашып, фикру этмек ал инсан. Шогъар чакъыра бизин ораза, зайып болгъан заманда шо бизин шо башлапгъы вакътибиз бар эди, шо зайып. Шолай зат биз ахырыбызда шо чириген, шондан да яман болажакъбыз. Аллагьны ёлунда юрюмей, гьарам, терс ёлда юрюген кюйде шо бир гюн хабарсыздан оьлюп гетип къалсакъ. Адам, масала, шу телефон алып шугъар, я гьари муну функцияларына, я гьари муну функцияларына. Сеть бар, антенна. Я къайдан геле бу? Нечик сёйлеп бола бугъар? О антеннагъа сеть къайдан гелегенин сен билип боламысан? Муну яратгъан адам айтмаса сагъа, муна шулай бир ерде сеть бар, о да булай байлангъан, бу да булай байлангъан деп. Инсан оьзю оьзюн танып болмай. Аллагьу Таала яратгъан Аллагьу Таалагъа тынглап къойса тюгюл. Муну изучать этген адам, шуну гёрюп, шуну тамаша, гьайран болуп турагъан адам авлия адам бола. Неге? Ону этген адам бар, огъар сора. Шулай инсан, шулай зайып инсан, шулай затны этип болагъан Аллагьу Таала. Сени къаркъарангдан шу гьалда шунча затны яратып болагъан Аллагьу Таала. Гиччи жансан. Кёклеге къара. Онда не затланы яратажакъ Аллагьу Таала. Кёклердеги юлдузланы миллиардлардан бир гесеги бу. Аллагьу Таала жибинни къанатына тиймей деп айтагъан. Дюньядагъы бары да халкъ жыйылып, Аллагьу Таала айта: «Инналлагьа ла ястагьйи ан ядриба масалан ма баудатан фама фавкъагьа». Аллагь сизге гелтире, ойлашсын деп, эс тапсын деп, жибинлени масаласын, сувлу жибинни деп айта. Огъар да Аллагь къоймай, шону да эсгере, эс тап, къарагъыз шогъар деп. Сувлу жибинни ашкъазаны, къурсагъы, гёзю, учагъан къанатлары, моторлары. Бармы бирев сама дюньяда яратып болагъан шону йимик затны? Валлагь, болмай. Аллагьу Таала айта: «Инсанлар жыйылар, барыгъыз да жыйылсагъыз да, болмассагъыз», — деп айта. Дагъы не затгъа оьктем боласан сен? Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Гертиден де муъминлер, шулай Аллагьу Тааланы аятларын эшитген заманда юреклери йымышайгъан. Оьзлени иманы артагъан. Я, мен Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъман. Мен Аллагьны буйрукъларын этме тарыкъман деп, шулай Аллагьны ёлуна тюшегенлерди деп айта. Иманы артагъанларды деп айта. Ва бары да ишинде Аллагьгъа аркъа таяйгъан. Сени ризкъынг да, Аллагьу Таала айта, гележегинг, яшларынг, ожагъынг. Ону ойлашма деп айта. Бугюн яхшымысан, алгьамдулиллагь, Аллагьны ёлунда тур бугюн. Амма сен гележекни ойлашып, Аллагьны ёлундан тайып, намаз къылма заманым ёкъ деп олай болма. Аллагьу Таала ризкъынг сени къурсагъынгда берген ананы, ону сагъа Аллагьу Таала язгъан, о гележек. Тангалагъы ишни Аллагьу Таала тангала этежек. Тангала болгъанда, бугюн къурсагъынг тойду буса, шюкюр эт. О англатмай, ойлашма деген затны тангала. Ойлаш тангала, амма къайгъынг шонда болмасын. Шуну булан, къардашларым, кёп узакъ да этмей, кёп зат бар арты битмейген адамны яратылмакълыгъын, гьар бир санын эсгерип барсанг, тюклерин, тырнакъларын, заводлары бармы, тюклер нечик чыгъып тура, къайсы бир затын ойлашсанг да, бары да Аллагьны бирлигине, Аллагьны гючюне чакъыра. Тишлеринг алдынгда гесе бирлери, бирлери чайнай. Ким этген ону барын да олай? Шу ваъза булан ваъзаланып, даим Аллагьгъа шюкюр этегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Биз бир адамгъа айтсакъ, бир де азына гьакъылы бар адам, анасына аягъы булан тебеген адамны, анасына къарамайгъан адамны, шону авлиягъа санай, шону гьагъавгъа санай, шону зулмучугъа санай, анасы оьсдюрген чи оьзюню деп. Оьзюню анасын да, оьзюню де ёкъ ерден оьсдюрген, гече де, гюн де, гьар секундда да гьайын этип турагъан Аллагьгъа шюкюр этмейген адамны адам гёрмей. Анагъа шюкюр этмек Аллагьу Таалагъа дагъы да бек чакъыра. Шу ананг сют берген йимик, ананг сени бираз къурсагъында гётерген йимик, Аллагьу Таала даим сагъа гёз къаратып тура. Аллагьу Тааланы юрегибизден даим айырмайгъанлардан болмагъа, гьар этеген ишибизде Аллагьны буйругъуна къарайгъанлардан болмагъа, гьар этеген ишибизде Аллагь шуну буюргъанмы, гери ургъанмы деп ойлашып, Аллагь буюргъан затны этмеге, Аллагьгъа ювукъ этеген затны этмеге магъа да ва сизге де хас окъда бу Рамазан айдан башлап Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله.